Jɛn kuɛ jɛ la guic ben ɛn ga̱ŋ ɛn lan ɛn ga̱ŋ kɛ yɛ. I̱ cuarɛ wä kä Madariaai kiɛ tha̱a̱ŋ na tha̱a̱ bia ca ɣöth kui̱c bärɔ̱. Känɛ cu jɔɔc ɛ tämɛ pa̱ny mi lat yɛn ɛ ca thuɔ̱k. Yɛn ti̱t ɛ dhɛn Gambɛl. Ca dho̱o̱l kiɛ wut ca jɛ yath pan. Wut mi känɛ ŋa̱c ɛ gɔaa wun ɛnɛ. Ca Madariaani ca kä gɛr. Ca kä naŋ kui̱c ɛmi kui̱c yiër kui̱c bär. Ci wut ɛmɛ cu yiɛn kä tha̱bɛ̈pdɛ. Ala ɣöö guic ɛn ɣöö i̱ ca lar i̱ ca gua̱a̱ ba̱a̱th ni ca jɛ gɛr. Ci ŋu ci wä tuɔɔk ca wä yath pan. Ca yath a bɛr lak kɛ kän aliw. Mɛ lat yɛn ɛ kiɛ jɛn kulɛ ben ala cuɔ̱ɔ̱ŋ a te a pa̱ny. A lo̱ nyuth Kuoth yɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdun mi wä yɛn a wä di̱th rɛ gatdan ma thiec kä ɣöö cuarɛ wä kui̱c bärɛ ca ŋuak wä thi̱n ɔ. Okay. Ŋuɛ̈ni ɣöö bia li̱w kɛ buɔth nyuur ɛ gua̱a̱rdun kä ɣöö bi raan li̱w. Kä ɣöö ɛ set up. Ɛmɛ ca lɛl ɛ governor wä muɔt kä region duŋ Gambɛl ɛ set up mi ba näk yɛ yɛn Nuääri. Kä ɣöö ci kɛn a lar ɛ ɣöö Nuääri thilɛ gua̱a̱th bakɔ kɛ jek thi̱n kä Gambɛl ɛ bakɔ kɛ jek kɛ kɛn nyin government worker ti. Bi nɛy kɛ jek kɛ kɛn nyin worker ti bi nɛy kɛ jek kɛ kɛ. According to them. Ci mɛ ba kɔn jek kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ gua̱a̱ ɣöö ŋuan ni kɔn. Kɛ kɔn la ko̱t kä ba̱a̱th ni buc ni tɔ kɛ kɔn la ko̱t kä any ba̱a̱th kɛ kɔn la ko̱t thi̱n tɔni. Ciɛ jɛn ɛmɔ. So kɛ ɣöö ca jɛ lat ɛ kɛn kä ci wä muɔt accept. Yes. Iɛ tha̱a̱ŋ a tha̱a̱ bia a gɛ̈rkɛ kiɛ Muthuraaya a gɛ̈rkɛ. Ca luɔc ni kui̱c bär kä ca kä ɣööth kui̱c ɛmɛ mëëdan kɛ thäpti. A ɣöö ci na bi li̱w. A tämɛ jɛ cu tuɔɔk ɛ ɣöö ca wut ca wä yath pan wut mi ci jiɛɛn kä tha̱bɛ̈pdɛ. Kɛ ɣöö kɛnɛ math liŋ ɛ ɣöö nɛnɛ yɛn Nuääri cuarɛ wä kui̱ yiëër kɛnɛ liŋ ɛ math jɛ mɔ. Cɛ wä kɛ wäär. Ca cu wä yath. Luni ɣöö ɛ tha̱a̱c mɛ nyoth jɛ ɣöö nɛnɛ yes, there is a problem. Mi thilɛ problem ɛ another case. Ti tekɛ kɛn go̱o̱r bä la̱t kɛ thok nath kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ go̱o̱r ɣöö la̱th ni yɛ kä your attention dun yɛn ciɛ ma̱a̱rä ni Nuääri kä Gambɛlɛ. Mɛ la ɣä na lɛr yɛ gaŋ a rɔ̱dun gaŋ a rɔ kɛ ɣöö mi cia rɔ bi gaŋ a la thok. Kɛ riɛk di̱i̱t ɛmɛ mɛ ci yɛ jäkɛ mɛ thilɛ ram thɔɔl jɛ mɛ. A jɛn ɣöö bia rɔ̱dun gaŋ a la yɛn kärɔ̱dun. Thilɛ mi dɔ̱diɛn mi bi dee yɛn a lat go̱lä jɛn ɣöö bia rɔ gaŋ a la yɛn kärɔ̱. Kɛ ɣöö mi cia rɔ bi gaŋ a la yɛn kärɔ̱dun a then ci Kuoth yɛ bi gaŋ bä. Gambɛlɛ cɛ lɛ ŋot ala ɣöö ɛ kumɛ Ethiopia lɛ thi̱n ɔ. Mɛn ku citizen kɛ la protect. Ci cɛ lɛ ŋot thi̱n. Ca kam Nuääri kɛ nɛy la cual kɛ bär. A kam Nuääri kɛ nɛy la cual kɛ bär ɛ jɛn ci duɔth thi̱n ɔ tämɛ pa̱ny. Ciɛ kumɛ Ethiopia. Kɛ ɣöö ci kumɛ Ethiopia citizen kɛ dee ja li̱w kɛ. Kɛ insecurity mi ca kɔrɛ mi ca jɛ go̱r ɛ gɔaa thilɛ yɛ. Ci kumɛ Ethiopia jɛ dee la̱t. Kumɛ mɛ ruac kɛ wut mi la cual kɛ Doctor Abiy. Okay, ɛŋu kulɛ nyan kɛ riɛk Gambɛl tha̱a̱ jɛ thɔl kɛ jɛ mɔ? Yes. Ɛ ɣöö thilɛ ram mi thop report mi very accurate to the federal government kɛ mi lɛ rɔɔdɛ. Kɛ ɣöö ram mi da̱a̱n ɛ thop report. Ɛ jɛ ram mi da̱a̱n ɛ te against kɔn mi cual kɛ wä muɔt kɛnɛ ciɛ mani. Kɛ kɛn te decision made. Kɛ kɛn te decision made. Ɛn ɣöö ba Muthuraaya ba jɛ gɛr, ba tha̱a̱ŋ a tha̱a̱ bia ji̱ ba jɛ gɛr. Kɛ ɣöö ba Nuääri ben jek kɛ jɛ. Kɛ Nuääri tekɛ number kä Gambɛlɛ. Ti la ko̱t kɛ wäär, tin wä kä Adith, tin wä kä Matow, tin wä kä Yitaŋ, tin wä Kuäär Gäŋ, tin wä kä Larɛ, tin wä kä Nyɛnɛ Nyaŋ, tin wä kä Matar, tin wä kä Tiɛɛr Gool, tin wä kä Burɛ Biɛy. Kɛ Nuääri wä kɛ kä Nuäär zundiɛn kɛɛliw. Mi luni ɣöö a jɛn gua̱a̱th ɛn banɛ Nuääri bi jek thi̱n. Bi ba̱a̱th kɛl bɛ cu thia̱a̱ŋ ɛ nɛy ti 17. Kukɛ la ba̱a̱th ni da̱ŋ ti la jiɛn kɛ run waŋ. Ba̱a̱th ni ti kut da̱a̱r ɛ bikɛ jiɛɛn kɛ run waŋ. Bikɛ scatter kä Nuäär zun kɛɛliw. Bikɛ scatter wäkɛ dup Addis Ababa. Inɔ, inɔ. Te yɛ rɛydɛ. A wanɛ man bi ŋu tuɔɔk. Thok ɛ da̱a̱n a ca riet thok yiëër. Bikɛ cu ben kɛ jɛ thilɛ gua̱a̱th bial a kac raar kɛ jɛ. Ba ɛn buɔ̱m ba ja yuɔrkɛ kä ba̱thɔ, kä ba̱thɔ ɛ plan. Mi ca plan ɛ wä muɔt kɛnɛ ciɛ mani. Ce̱tkɛ mɛn te lar is no longer a government of Ethiopia. Mɛn te kä Gambɛlɛ. Cɛ ŋot thi̱n ɛ kumɛ a nyuakni mi cäŋ lo̱k kɔn thi̱n. Ɛ kumɛ a nyuak. Ciɛ kumɛ dan kɛ kɛ cɛ lɛ ŋot ɛ la kumɛ Ethiopia. Ɛn ku kɔn ɛ la ŋa̱c. Ɛ dee riɛk mi ci citizen ni jek. Derɛ jɛ solve. Ɛ kumɛ a nyuak, for your information, my fellow Nuer. A jɛn ma thiecɛ dan ɛ go̱o̱r ɣöö lath ɛ nhiamdun ɛ tämɛ pa̱ny ɣöö jɛn nɔn cɛ tuɔɔk ca raan ca jɛ yath. Mi jɛn ɛ wä gua̱a̱ ba̱a̱th ni tin ca gɛr. Kui̱c kɔn ɛ bɔn tämɛ ɛŋu ci tuɔɔk ɛ kä kɛn thäbäm ni diaal ɛ kɔn dɔ̱ŋ ci tha̱a̱ŋ na dɔ̱ŋ cikɛ wä a dɔ̱ŋ tëë nɛy ti ci li̱w bä. Dɔ̱ŋ ken yɛn ɛ ŋa̱cni yɛ Kɛ ɣöö Gambɛl ɛ one of the largest city, one of the biggest city kä region duŋ Gambɛl. Mi ti almost about at least 2 to 3 million people. They are in a region. Kä tuaar da̱ŋ dhieec diaal, kä do̱r da̱ŋ dhieec diaal tin caŋ kɛ Gambɛlɛ. Mi luni ɣöö suburb ni diaal kɔn, nɛmɛ Agarfa, nɛmɛ mi la cɔal iŋu, New Land, and all that, and all that, and all that. Kɛ suburb ni ti ŋuan. Mi ca ma thiec jäk raar, dɔ̱ŋ cia dee ŋa liŋ, dee ram a jɛ lar wee, wa ca gɛr ɛn bus station ɛn go̱o̱rɛ wä kä Itäŋ. Bɛ ram a yua yiɛn dhɔrɛ. Banɛ kulɛ ŋa̱c i̱di kɛ nɛy da̱ŋ di ca näk tɔ. Ɛ ɣän i̱ gaŋ a rɔɔdun ciɛ ma̱a̱ri Nuääri. Ci ɣɔw thil alternative dɔ̱diɛn mi dɔ̱ŋ dee la̱t yɛ la ɣän bi rɔɔn kiɛ bia lɛl. Kɛ ɣöö alternative ɛ government. Ɛn ku kɔl ɛ yiɛn kä Ethiopia. But mi ci government ɛn ku kɔl ɛ yiɛn kä Ethiopia, dhɔr mi la cɔal kä Gambɛlɛ mi cɛ fail. Ɛ cɛ citizen ni kɛ cɛ kä fail kä ɣöö bɛ kä protect. Well, a lac mi bi liɛl piny. Until ci kɔn a wek kɛ solution ala kɔn Nuääri. Kɛ ɣöö bi tha̱a̱ŋ kun thiec ɣöö nɛnɛ solution dɛ ɛŋu? Ɛ riɛk kɛ di̱t ɛmɛ. Solution dɛ ɛ ɣöö bia rɔɔdun gaŋ. Mi kɛn kumɛ Ethiopia ɛn di̱t ɛn tekɛ Abiy. Mi kɛn ɛn ɛ agree ɛn ɣöö bɛ gat di da̱ŋ rɛw i̱ bɛ kɛ woc kä kumɛ duŋ Gambɛl. Bia rɔɔdun gaŋ. Ɛ jɛn ma thiecdä mɛn dɔ̱ŋ dee la̱r yɛ bia rɔɔdun gaŋ. Bia mɛn dee yɛ wä näk bi yɛn ɛ guic ala yɛn. Kɛ ɣöö cɛ thil kumɛ, ci kumɛ cɛ ŋuɔɔk ala ɣöö ɛ kumɛ ca kumɛ wi̱c julɛ. Kɛnɛ ciɛ mani ni bär ciɛ kumɛ dun ɛn ɛ muɔɔr yɛ Nuääri. Therefore bia rɔɔdun yi gaŋ until ci solution of that problem cɛ yiɛn ni nhial ni kä Addis Ababa, Ethiopia. Wuɔckɛ ni gatdi kiɛ lɛlkɛ ni ŋu. That's it. Kä nɔmɔ bɛ tuɔɔk ni kui̱c kɔn ɛ bɛ tuɔɔk ni kɛ ɣöö rɔ puɔni tin thöpkɛ. Ɛ governor duŋ region Gambɛl ɛ wut Anyuaa. La wi̱i̱ a latdä ni kac, la wi̱i̱ a latdä ni kac, la wi̱i̱ a latdä ni kac. Thilɛ ŋu nɛmɛ kɛ nɛmɛ, thilɛ insecurity. Nuääri kɛ kɛn kun a disturb tɔ. Ci kɔn, ca kɔn cu guany tämɛ. Lɛ dee rɛ cua mat kɛɛl kɛ bär ba yɛ näk. Te cia dee cu ŋa̱c i̱ there is a problem. Problem mëë dan guic kɔn i̱ ɣöö dɔ̱ŋ dee wut mi la cɔal kɛ Thäŋ Kui̱ Jɔrɔm. Derɛ solve. Kä solve a derɛ solve jɛ ɛ ɣöö derɛ wä muɔt a gaakɛ. Ɛ ɣöö derɛ wä muɔt a jiök ɛn ɛmɛ cä rɔɔdɛ lot. Kömi bi ciɛ mani hurt, ciɛ mani ti nööŋkɛ jɛ kä kumɛ Ethiopia kɛ ciötdiɛn mi hurt kɛ. Kä ci thi̱n mɛk. Ciɛ kɛ jɛn duŋ mi dhura̱a̱ ɛmɛ. Kɛnɛ than a thabia. Ɛ mi dee Thäŋ Kui̱ tekɛ riet thi̱n jiök ɛ wä muɔt ɛn ɛmɛ, I don't think dee rɔɔdɛ lot. Kɛ ɣöö mëë kualɛ ɣöö dhɛ mi dhura̱a̱ ɛ nööŋ jɛ kä New Land. Ɛ safety of the citizen. Gambɛlɛ ca wec mi di̱i̱t. Derɛ tekɛ mi dhura̱a̱ ni ti ŋuan. Derɛ tekɛ bus station ni ti ŋuan. It doesn't matter. But for safety reason, ɛ jɛn ëë kua mi dhura̱a̱ ɛmɛ kua jɛ lɛ ɣöth nööŋ jɛ kä New Land. Ɛ jɛn ëë kua duel walɛ di̱i̱t ɛmɔ mɛ tekä New Land ɛbɔ. Ɛ jɛn kua jɛ lɛ nööŋ thi̱n ɔ for the safety. Kɛ ɣöö bɛr yɔ mi ci na te gak kɛ Nuääri la kɛn ɛ banɛ duel wal. Wa pecini wa kä ŋuɔ̱t ɛ kɛn. Wä kɛn pecini ŋuɔk. A tɛm mi ca ku nyɔk ɛ luɔc ni jɔk ɛ luɔc ɛ jɔk. A jɛn gua̱a̱th ɛnan dee Thäŋ Kui̱ kulɛ tekɛ riet thi̱n. Wä muɔt, wä. Mëë dan, excuse me. Mëë dan mëë ɣöth kɔnɛ. Mëë ɣöth kɔnɛ mɛ la cɔal kɛ duel walɛ. Ɣöth kɔnɛ kɛ kui̱ kä ɣöö citizen li̱w kɛ. For the safety for citizen. Mi luni ɣöö ca dee la luɔc jɔk thɔŋ mi kä thar kä mëë ɣöth kɔnɛ jɛ mëë dan jɛnɛ. A wanɛ ma dee ŋut tuɔɔk. A jɛn gua̱a̱n dee kɛ cu tekɛ ŋaŋ nɔm thi̱n. Ŋaŋ nɔm diɛn ɛmɔ yɔt dee Thäŋ Kui̱ cuk kɛ yɛ wä muɔt kä mɛ ci tekɛ thar kac ɛmɛ. O mɛ la ɣän a wä yiɛth ni ciaŋ kä ti diaal. Kä kɔn gur kɔn wä citizen ni kä li̱p ɛ gɔaa. A wanɛ ma dee Thäŋ Kui̱ cu tekɛ riɛt. Ti tekɛ kɛn go̱o̱p ilat kɛ thok nath. Kɛ thok nɛ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ jɛn ma thecɛ naan ɛ go̱o̱r ɣöö mɛn bia lɛl yɛ Nuääri ɛ ɣöö bia rɔɔdun gaŋ. Bia rɔɔdun, bia rɔɔdun, bia rɔɔdun gaŋ. Ɛ jɛn ɛ ci tuɔɔk kä region Gambɛl. Ŋotdɛ kɛn government Ethiopia ɛn di̱i̱t. Kui̱c kɔn ɛ bɛ luäŋ nɛy ɛ riɛk Gambɛl. Kä a wä ji̱thun ɛ gɔaa. Mi ŋotdɛ wä muɔt kuäärä. Ɛ ŋotdɛ wä muɔt kuäärä. Well, ɛ kumɛ bär cä la kumɛ Ethiopia. Kɛ ɣöö kumɛ ɛ jɛn näk yɛ mɔ. Ɛ jɛn te police ni ti duec yɛ mac ɔ. Ɛ jɛn te police ni ti wä yɛ näk rɛy bath ni Ethiopia kɛ ja̱l ɛ jɛl kɛ. So you guys going to protect yourself. Gambɛlɛ mi thil ɣöö cia kumɛ luɔth yɛ Nuääri. Cia dee ŋot cuŋ cia däk. Cia däk ni thar kä yɛ. Cia dee ŋot. But a ɣöö luth yɛn kumɛ. A ɣöö luth yɛn kumɛ. Ba kumɛ yiëk respect, of course. Kɛ ɣöö kuɛ citizen kɛ, kuɛ kɛ protect. Lakin kumɛ mi ci citizen kɛ protect, näkɛ ni citizen kɛ, Dee kulɛ respect di. Ca dee luɔ̱ŋ a mi kua jɛ respect. Kumɛ la citizen ni ka nyuth ɣöö a ɣän kumɛ. Bɛ kä gaŋ. Bɛ car kiɛ rialikä. Bɛ security diɛn bɛ rialikä. Bɛ everything ɣän la kam kɛ kuäär, kuäär kɛ jɛ bɛ la̱t. Bɛ ɛn mi la cɔal kɛ insecurity a jɛ number one. A jɛ number one in the leader concentration. Bɛ make sure puc wun ɛnɛ there is nothing mi bi tuɔɔk ɛn ɛmɛ. But mi nhɔk citizen, I mean mi nhɔk government ɛn tekɛ leader mi nhɔk kɛn ɛ ɣöö citizen kiɛ li̱w. Ca ja respect ɛn kumɛ nɔmɔ. Excuse me. Jɔw rɔ cɛ lɛ thɔt kuacä ti kɛ kɛn go̱o̱p ila ri kɛ thok nath kɛ thok nɛ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ.